Badan Riset dan Inovasi Nasional, BRIN, mengimbau masyarakat yang tinggal di kawasan Jakarta, Bogor, Depok, Tangerang, dan Bekasi, Jabodetabek, untuk mewaspadai adanya ancaman badai dan banjir besar pada Rabu 28 Desember 2022 besok. Dalam postingannya, Erma meminta masyarakat waspada, khususnya bagi masyarakat yang berada di daerah Tangerang dan Banten. Menurut Erma, besok di wilayah tersebut berpotensi terjadi hujan ekstrim dan badai dahsyat. Potensi banjir besar Jabodetabek, siapapun Anda yang tinggal di Jabodetabek dan khususnya Tangerang atau Banten, mohon bersiap dengan hujan ekstrim dan badai dahsyat pada 28 Desember 2022, kata Erma, dikutip Viva pada Selasa 27 Desember 2022. Erma meminta masyarakat untuk waspada. Sebab, hujan ekstrim dan badai yang berpotensi terjadi besok tak hanya di Jabodetabek saja.